Sih, lu punya congor dijaga dong. Ngomong gede-gede bener lu. Lah, emang kenapa Bang Tommy? Suara Ismet emang kayak begini. Bener kan? Abang-abang angkat Ismet pada berantem. Bang Tommy, Bang Apoy, Bang Paang. Lagian ngapain sih pada berantem kayak gitu? Harus apa berantem kayak gitu Bang Tommy? Hah? Assalamualaikum. Saya mau nanya Bang Rohmat. Bang Rohmat kemana ya? Oh, tadi juga Apoy nyariin Rohmat. Mungkin sekarang teh Rohmat lagi ngobrol sama Apoy. Bibeh. Ya. Udahlah, yang nggak ada nggak usah dicariin. Lu cari aja yang ada nih. Tuh, sama-sama garoreng kok. Cuman bedanya yang ini kagak brewokan. Itu tandanya dia bersih. Mikirin apa, Ngok? Itu, Kang. Ari Kang Rohmatnya mau ngapain ya ke Makmur? Insya Allah, hal yang baik. Maksud Kang Bondan, tidak akan ada baku hantam begitu? Apa iya begitu sih, Kang? Biasanya teh kan, kalau Kang Rohmat udah turun tangan, sudah bisa dipastikan tangannya teh gatal untuk bikin perhitungan sama orang yang mengusik dia, Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Boski. Nah, mau ada perang besar? Insya Allah, tidak akan ada perang. Amin. Amin. Siapa yang ngintip tadi? Ingat, kita harus tetap waspada. Sial, dia nguping kita lagi. Kita habisin aja dia. Guntur, tenang. Ingat pesan Bang Koreng. Kita biarin aja dulu. Terus awasin. Gue yakin, Sari Plongo gak berbahaya. Ya udah kalau gitu saya permisi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ang. Nih sekarang ya, kalau diibaratin, lu ibarat telur di ujung tanduk, Ang. Kayaknya banyak yang gua kagak tahu nih. Ih, habisnya nih dia kelamaan. Ntar kalau Fatin keburu diambil Ustadz Zainal, terus Habibah diambil Rohmat, nah lu diambil sama siapa? Siapa yang ngambil lu? Kagak ada. Kali aja dia cuman mau manasin Pak Ang doang. Manasin gimana lu? Emang lu pikir Pak Ang makanan dipanas-panasin? Habibah tuh orangnya bukan kayak begitu. Nah, udahlah. Ngomong sama lu jadi gibah dulu. Hah? Gibah barusan pulang. Gibah. Udah Yan, emak aja yang nyamperin dia. Oke, Ma. Innalillahi. Ya Allah Wiwi, lu kagak bawi, lu perempuan lu teriak-teriak begitu Wi. Mas. Iya. Bawa apa? Ini sebungkus keripik, Dewi. Oh, saya pikir sebungkus hati yang tercampakkan. Ini dari Umi. Oh, saya pikir dari hati yang terlalu lama menunggu kepastian. Sudah. Sampaikan terima kasih saya kepada Umi. Lah kok pakai repot-repot Mas Dharma nganterin ini ke saya. Mulai dah. Halu lagi lu. Wi, kapan sadarnya sih lu? Maaf, Wi. Saya mau ambil stok barang yang habis. Kebetulan di kios udah banyak yang habis. Dan keripik itu... Mas Dharma lupa apa obrolan kita tadi pagi. Mas Dharma lebih baik... Diam deh, Wi. Karena ada sebagian orang yang hanya akan mendengar apa? Apa yang mereka ingin dengar. Makasih. Ya. Saya permisi dulu. Iya, Dewi. Rohman. Oh. Kenapa? Kemarin sore itu... Gak ada yang perlu cemasin. Tapi kan Bang Gondrong... Gue bilang gak ada yang perlu lu cemasin. Saya permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yanti minta maaf ya, Mang. Keripik dari Umi jadi diambil sama bule. Nggak apa-apa, Mbak Yanti. Insya Allah saya ikhlas. Saya permisi dulu, Mbak. Mari, Mak. Pak. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, Pak D, Yanti permisi ke dalam. Iya, Yan. Aku melihat Nak Dharma tuh hatinya sudah melunak. Bapak. Soalnya aku tuh melihat, jadi Nak Dharma tuh sudah menerima Dewi dalam hatinya. Bapak gibah aja, Bapak. Saya mah tahu percis, saya yakin Mang Dharma nggak kayak gitu. Mang Dharma cuma kesian sama si Wiwi. Si Wiwi aja ngaku-ngakunya itu dibagi keripik sama Umi. Dia GR, tahu nggak? Bang Tommy. Bang Tommy kenapa? Kok diem? Bentar. Coba lu muter. Oh, rambut Ismet ya? Ganteng kan? Iya, ganteng. Kayak orang-orang. Orang-orang siapa, Bang Tommy? Orang-orangan sawah. Lu ngapain manggil-manggil gue? Awas lu kalau masih ngomongin Bu Ani lu. Bukan, Bang Tommy. Ini tentang abang-abang angkat Ismet. Abang angkat siapa maksud lu? Bang Paang sama Bang Apoy. Emangnya kenapa gitu? Menurut desas-desus yang beredar, katanya abang-abang angkat Ismet pada berantem. Iya kan? Cik, lu punya cowok dijaga dong. Ngomong gede-gede bener lu. Lah, emang kenapa Bang Tommy? Suara Ismet emang kayak begini. Bener kan? Abang-abang angkat Ismet pada berantem. Bang Tommy, Bang Apoy, Bang Paang. Lagian ngapain sih pada berantem kayak gitu? Harus apa berantem kayak gitu Bang Tommy? Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Fatin. Waalaikumsalam. Fatin. Allahu Akbar. Punya mulut kayak knalpot underbone lu. Kagak bisa dijaga. Kalau begini kan gua jadi berabe. Lah, berabe kenapa Bang Tommy? Bang Tommy kan abang angkat Ismet. Ya wajar aja kalau Ismet khawatir sama Bang Tommy. Lagian Bang Tommy ngapain pakai berantem segala? Hah? Malu-maluin, Bang Tommy kan udah gede. Ismet khawatir, Ismet sayang sama Bang Tommy. Bang Tommy, dengerin Ismet dong. Bang Tommy. Astagfirullahaladzim. Bodoh amat. Bang Tommy. Bang Tommy kenapa pergi Bang Tommy? Abang angkat nggak yuhu? Ya Allah, Ismet mohon, lindungilah.